Hello, leitung bup a om Zomi mipite dam kim uh hiam? Tuni Zomi Tube panin Daklawng Pu La kici Reverend Doctor Pu Cin Sian Pau tawh holimna khat nei nuam hi hang. Hih banga holim theihna hun hoih nong piak manin lungdam e Sia Pau. Kei zong lungdam sem ing ei. Kong dot nop masak ah, nu le pa ahi zong, zi le ta ahi zong, nang i, ci mai dia i nunu Kawl lama i tangthu hun khop khat nong gen thei diam? Kei pen ka min Cin Sian Pau hi na, Seyang khua a teng ka pa Thawng Khua Gin le ka nu Khoi Za Cingte sung pana suak a piang hi. Ko unau pasal thum le numei thum hi ung. Ka vek un ah Pasian hehpihna tawh zi le ta nei kim tek ung. Tu laitakin ah Seyang khua a teng nawn lo in ah, hih America gam Jacksonville ah om uh. Ka tate pen pasal nih le numei li hi na, pasal a u pen hi in tu in ah Gin Khan Khup hi na min zi le ta tawh om in tu laitakin ah Czech Republic ah om. Ka tanu a zom ka tanu hi a, tu pen Cing Dei Hau hi na, tapa nih nei in. Tu pen amau Zangkong ah tu laitak om. A zom pen ka tanpa Pau Lian Mang hi na, zi nei khin in tanu nih nei in ah Malaysia om lai. Ka tanu a zom pen Lian Sawm Ngai hi na, tapa nih nei in, hih US gam ah Jacksonville ah amah tawh om khawm hi. A zom ka tanu pen Niang Lam Cing hi na, pasal nei khin zi, ta mah nei in a ta numei nih hi na, Jacksonville mah om hi. A nau tum pen Man Sian Lun hi na, tu laitak tan 10 Jacksonville kumpi sang mah a kah laitak hi. Tua teng pen ko innkuan tua teng hi ung ei. Thupi peuhmah ei. A banah kong dot nuam mah pen, Laisiang sang lam ahi zong, leitung pilna sang lam ahi zong, bangtan kah na hi a? Sang kahna tawh kisai in ah kumpi sang ah, Tedim tan 10 sang ah kah in ah, 1971 kum in ah tan 10 ong ing. Laisiangtho sang tawh kisai bel zom pah zo lo ka hih manin ah khuanung kah pawl hi ing in ah. Ko pawl bel khuanung kah pawl hi ung in ah. 1993 kum khawng a kikah pan hi. Tedim ah Reverend Doctor Do Suan Mung i sang Faith Baptist Bible College a kicihna ah, sang kan kum 4 sung kah in ah, tulai ah BA, BS ngah hi. Tua khit ciangin ah a sang kah zo, a sang a sun sang cih bang kikah zo nawn lo in ah, sapi sai dan le hih, ei Kawlgam ah phungki khua ka hi, Philippines pan a kihong, Christian International School of Theology a cih sang ah M.Div le D.Min lai. Tua teng, pilna sinna tawh kisai tua teng hi. Mi bang a sang sin zo keng ei. Yeah. Aw, kong dot lo khat ah. No bang beh na hi vua le Sia Pau? Ka beh panun pen, Gualnam beh hi ung in ah. Pau le Ham tawh kisai bel non zak bang maw hi, Saizang pau hi. Ei ang ko khua zong Saizang le, Saizang kampau le Dim kampau teng khawm ka hih manun, khua khat a i om takte pen i pau zong cing nawn lo, kilawh le lang hi na. Cing lo nawn kei na, Saizang kampaute hi ung in. Pau le Ham a kideidan bel kei hang in, i pianpih kampau cihna hi in maw. Ei ang pau le Ham a deidan ci tuan keng in ah, ei pianzia a kigenna hi. Tua hi leh, pawlpi ah sia ahi zong sepna tuamtuam bangbang nei na hia? Nasepna tawh kisai pen sangsia, tan 10 ka hon khit teh sangsia tentan kaina kumpi sangah sangsia semin kum 11 ka sep khit teh invalid pension ci-in ah, cidam lo vai in ah, sem zo nawn lo ka hih manin ah, pension la gilpi nat khawng nei in ah, tua pan kibawl kik in ah, Pasian in damna hong piak zawh deuh ciangin ah, khual zong zin, tawmvei khual zong zin nuam, mi na hiang ka zin ma in ah, Pasian na sem phot ning ci-in, Pasian na sem phot in ah, sangsia ka tawp lian 84 kum hi in ah, pension ka lak khit lian teh Kawlpi tuak zukin Kawlpi ah, Pasian na sem in ah, tua khit ciangin Kawlpi panin Mandalay piang in ah, Mandalay panin ah, nek le dawn zong haksa mahmah banah, khualzin peuhmah, sin peuhmah dih ning ci-in tawmvei khualzin ing in ah, kum 87 kum a, a tawp ing in ah, 87 a kipanin 92 dong khualzin in ah, ka khualzinna zong a bel Pasian in thupha hong pia in ah, inn le lo zong hong guan, mawtaw khawng zong lei zosak in, ka mawtaw lei zong Tedim ah, Tedim gam ah, mawtaw sau penpen in ci-in ah, kei ka neu mahmah hang in ah, Nissan Honda pite khat lei in ah, tu pen a min ding zong ah, Chin Ngih Nawng phuak ing in, pawlkhat ten bel Chin na na deih kik hang, ken tuzah dong a kideih lo ding zong tuat kha lo ve. Chin Ngih Nawng va ci kha in, tu-in zong Chin Ngih Nawng mawtaw neipa ci-in zong kitheihna khat hi. In ah, tua bang danin hi in, tua khit teh Lai Siangtho sang kahna pan a, 93 pan sang kah kik in ah, tua pan ka zawh tak ciangin ah, Zangkong ah paisuk in, Zangkong ah biakna lam sia pastor sem in ah, tua khit, tu ciang, tu danin ah, a ban ah pai toto hi mai. Sawk kawikawi e, leitung haksatna hangin ah sawk kawikawi cih dan hi. Topa thupha a sang innkuan hi uh ci. Thupi peuhmah e. Khat hong dong leuleu ning ei. Ko ka na zak uh ah, ci mai ni, ei Zomipite in ka na zak uh ah pen, Sia Pau pen Zo dak lawmpu ci. Zo ei ngeina ci mai ni, zam khawng dak khawng maw, kaikhawm in ah, a music drum dan deuh khat bawl hi ci pen na za e. A hiang a thu cian a kuamah ko thei lo. Tua ciang tua ei Zomite a ding a deihsakna tawh nong bawl pen, tua thu nong gen ding deih ing ei. Zo dak lawm tawh kisai bel kei zong ka ngaihsutsut khat in ah, nidang lai in ah bel i pu i pate in dak khawng, phit khawng, khuang le sial kicih zam khawng, daktal cih khawng a na tum ziahziah a, Khuado khawng bang ciang a tua tawh a na nuam a sa mahmah uh hi. A hiang biakna i khel teh i ngeina peuh kiphiat sawm mawk in, ahi dak khawng khuang khawng pen dawi a kisa zen hi. A diakdiak a tu khuang bang peuhmah pen en le hang, khuang a kante na a kan khit tak uh ciang uh a, a sungah a kha om kha inteh ci-in ah, a khuang i a mai a sa vun, a laizang vut ahi. Vut kei leng a ging thei ahi. En a vuh man a a ging thei sa kha. Hi het lo bem a vut in ah tulai pan a, a sungah khuang kanpa i kha om kha zenzen leh a khuang kitum le si mawk le te ci-a a tai khak na dia vut vang in ah tu pan a kha sam kha uh ahi ve. Tua hi ciang a i pu i pate in tu bang a khuang khawng a bawl pen dak khawng khuang khawng i music teng khempeuh ci ni. Tu teng pen biakna i laih tak ciang dawi a kisa in kinusia cip. A hiang kei nangawn a nusia e. A ka ngaihsut kik teh hihte pen dawi a hi lopi, ngeina hi lo maw, Zomite i ngeina hi lo maw. Hih vante pen in i ngeina Zomite hong kipsak hi. Zomite om takpi hi, ngeina nei takpi hi ci hong kilangsak hi zaw ahi. Tua ahih manin ah thupi sa lua ka hih manin ah hih teng khempeuh pen mi khat in ah i tum thei ding, drum bang dan a i tum thei ding e. Ci dia i gawm khop thei diakin bawl in ah, ka bawlna khuang tawh dak ciang a thum ahi ve maw, dak bu khat i cih pen thum hi, mi thum hi, thum hi. Khuang tawh dak bu khat tawh, tua khit teh sialki tawh, zam tawh, daktal tawh. Sagih, mihing sagih i tum ding pen khat i tum ding a bawl in ah tu pen Zo dak lawm ci-in ah. Hih pen Zo dak lawm ci-in ah ka hih mah bang a, Zangkong ah ka bawl hi in ah, Ka bawl khit a sawt lo a Zangkong ah Zomus te in ah pawi khat hong bawl in tu lai in lak kha ing ci in ah. Ka lak khak lian ciang a tua Doctor Thang Za Tuan ci ni maw, Sia Thang Za Tuan te nupa in lungdampih lua in pahtawina sum 10,000 hong pia pai kai ve. Tua hi in, tu pen, tu Zo dak lawng pen, ka lunggulhna pi pen a bel. Nidang ciangin ah Zomite, i omna munmun ah Zomite in ah ngeina neite hi, ngeina hoih neite hi cih a kitheih nading cih ka deihna hi in ah, hih Zangkong panin Malaysia ka pai ciangin zong Malaysia pua, Malaysia panin zong hiah US ah pua. Ka sihna munmun ah hih pen ka nawtsiat takteh, ka tu ka taten zong a na theih ding, i minamten zong a na theih ding, piatdai a kinosia ding in ah, Zomite i piatdai bang a om leh zong tu lak koih ding in ah, tua muh theih ding a, midangte a pai ciangin ah, aw, Zomite hih bang khong hi, Zomite a om takpi mah na hi khong hi, om kei a citen zong hih bang nei hi teh, om hi cihna hi, kua dang om neihpih om het lo hi ciang a maw. Tu thupi ka sakna hi, ka deihna hi. Zo dak, tua dan a nam sagih ahi na. Mihing sagih, mihing sagih tum thei ding pen khat in, khat in tum thei, khat in tum thei ding a. Drum set dan a bawl hi ve cin maw. I khut gel a la tum, hi, khilang khat, khe gel a la tum. Khilang khat ding, khilang khat mang cih bang lo, khat vek a kitum ngei a nei, a kitum khawm lianlian cia, kitang khawm lian. Tua bia tamzaw tua a Zo dak lawm na bawl ciang sing zang zaw maw si? A masa in bel sing tawh bawl masa ing in ah. Tu sing tawh ka bawl pen, tua Zangkong a Sia Thawng Mung, Reverend Doctor Thawng Mung, Thawng Za Mung Tuimite hi in ah man sang la nei in ah, pawlpi la nei in ah, nurse tentan khawng zong lah hong in amau a innkuan nasep mahmah hanciam mahmah khat in. Tu pan i ngeina la uk peuhmah deih peuhmah ahih manin ah, ko kiangah koih leng ko zan na la zang leng hong in teh ci-in aman hong tan in ah ama kiangah om in cin. Tu khit teh sik tawh bawl in phel theih ding a. Hih ci bang a i zinna i vahna zongah puak kawikawi theih ding. Tun zong hih khawng a kisap a leh zong pua ding in ah, hih lai-ah lak thei ding. Mun dang kisap leh zong pua lingleng kawikawi a, handbag sungah koih a, hih thei ding a, phel thei ding a. Sik zang a ka bawl, tu laitak a ka zat pen tua hi. Tua leh USA dong pen tua sik pen hong pua maw? USA dong pen sik pen pua. Tua leh tu tung bel hong pua suaksuak lo ci o pawi ah. Tu tung bel pua nuam mai bang in ah, a hun zong, hihte pawl hih liang hun sawt thei ciang a, a hun zong suak kicing khol lo ding teh cin pua thei nai keng. Tua dangte bel i lunglut ta leh, hun paipi ni ngei. Ahi, nuam peuhmah ni. Tua Zo dak lawm sungah gosem, gosem bel pa thei kei ve. Zo dak lawm ah pa thei kei gosemte, i phitte, i cihte pawl maw, tam ngai i cihte, hong lui lai in ci leng bel i gam a piang ahi. Leitem. Leitem bang pen a kimut thei a, i pu pa te na a na bawl uh hi. Tute tua lawi nget cia lawi ki khawng a kitum bang dan a, leitem bang a kitum thei in. Tute pawl om to lai mah. Hi e, nina na gen khat pen i khuangte, i zamte ahi zong, sialkite ahi zong pen tu hun ciang kei i muh dan ah, Pasian lamah khangto mahmah ten kizang kik ta. I muh i tua mah bangah tua na gen dan ah dawi nasepna hi lo a, i ngeina vante tawh Pasian biakpiakna tun a kipanpan hi ta. Tua zong thupi peuhmah. Tua le gosem pen tua lak a pang thei lo ci leng, i gosem pen tua ngeina bang a om maw, ahih kei leh puahphat cih bang om kei e mate. Gosem pen ngah hak simsim in ah, a tum dih zong haksa, a tum dih, a siam dih haksa. Bang a hiam cih leh, hih gosem in pen i et takteh tua kawlphi dih ci maw? Kawlphi. Tu tawh kibang ahi ve. A bawlna phoisi kong pen um khat kihi in ah, tu um i a pang vut le tin, tu la gawlawng, lawng li kithun. Tu gawlawng muk ah tua kawlphite pen en leng, a bang en suk leng, a sungah sumngo a pet dildel khat om in ah, tu pen i mut ciang, i mut ciang a cia phe deldel a tu a ging ahi ve. Tute i hup to ciang a zong a phe deldel a ging ahi ve. Tu dan a kibawl hi zen ei, gosem, gosem pen a sungah. Ina, tu pen ci bang pan a go, a um muk pan a, muk suk ina, i la a gua pen, ci bang pai zingzeng ina. I cia i khut tawh mek a ki, gosem i tum dan pen tua dan hi. Ina, tua dak in aw thum nei, bu thum, bu khat ah thum ahih mah bangin dak in aw thum nei ina, gosem ten pen aw guk bang nei tawh. Khang tawh, aw tuam khat hi tawh. Tu dan ina. Tua mi Mangkangte i bang kici a, i cia mut teu. Huai pen Kawlphik ci khong ve ang maw. En Kawlte pen baza khong ci na maw. Baza ci zong maw. Tua dan khat in gin in mu in. Tua dan hi, amah a gin dan pen. Ei sungah, ei Zomi sungah pen, hih gosem pen pawi khong ciang ken a tum mu ngei khol lo. Tua ciangah pen, a van haksa lua hiam ahih kei leh, i pawi Zomi nam ni cih khong, i khuado ciang khongah pen, tua gosemte pen dawksak in ah, i ngeina music te piah thei leng bel uthuai sa peuhmah in. Tua gosemte pawl bang bel tamngai tum dan pian hi maw. Tun tamngai i cih zong pen amah gua dan mah hi, tua pen, tua zong a bawl dan a siam mahmah i pu i pate Kawlte zong zang in maw, paloi ci na. Tu dan in, tamngai bang nidang in a i pu i paten aw li khawng bek a, vang li khawng bek a hi ei ve. Tu hun ciangin ah vang sagih mah kihi. I solfa aw sagih mah cingsuk pah thei. In gosem zong tu bang dan mah kitum hi in ah. A lasak ah i khanglui lai a i pu i paten amau i lasak ah Cingkhup le Ngambawm i la sa deuh ahi ve. A aw a tua mah maw. Cingkhup le Ngambawm zangvai lua sang e. Ci dan a maw, lena tangna silkpuan a nei e. Ci dan a sak ah tua tamngaite le gosemte i lasak pen tuate hi. I Zo la tawh kibang lo. Zama ni gen gen le na, a bawl bek hi lo, a la zong a siam dan hi le ci nom mate. Siam, la siam na mi keng in a hiang thei, a thu a la a sa thei, a thu a la thei, a siam bel la siam keng. Ka hoih kei. Bangbang ai zong tua na music gen nate thupi sa in. Mai hong tung ding a nai penpen khawng ah. Hih tua i gosem bang pen lakin mipi mai-ah tum thei leng uthuai peuhmah. Ken bang pawi khempeuh a ka et ciang mu nai lo. A dangin ah, hiah Nagaland lam khawng ka pai ciang, hiah i sanggam ci mai leng a min lo leng, Thahdo ten bel a tum peuhmah ahi ve. He, he, tum mai. Ei lam ten bel kigen gen in ah, lettui ah a piah, hong tum ding pen, YouTube khawng ah khat veve mu e ken. Ahi hang hih i pawite ah pen, tu dong bel a mu lo kai ve. Kei bang maw. Tua ciang a, a bawl hak lua maw. Koi ci hiam bawl theih loh maw cih khat ka lungsim a om. Ai le tun tua gosem pen nang na kem ta na. Ken zong bel gosem ka nei hi na hiang hong zin dite Doctor Tuan No ap mai kai ve. Nang na kem ui ci na mah ap ve. Tua le bangbang ai zong, Zo dak lawm pu hong ci ven. Khatvei a gosem koi ci bawl a, koi ci nilan tawh bawl kik diam cih khat bel i hong hanciam un la, i USA zong gosem nei in ah, i pawi ciangin ah tum ziahziah in mipi in zong mate. I ngeina hoihte a theih nangin ah zang thei leng uthuai peuhmah sa in ei. I pu i pa ten bel music lamah, khanglui lai bang hun a bawl liam thei kei hangin ah, tanglai pek a na nei uh hi. Kei bang tua music lam uh kai teh, i pu i pate i ngeina a pian ziau thei nawn kai ciang a, tua i phit i cih, phit i cih pen khat bek i tum thei lo in, tua gosemte pawl bel khat bek i tum hi na, tamngai khong khat bek i tum hi. Phit i cih leuleu pen mi tampi tum ahi ve. Tu phit pen deih taka research ci ni na, ka sit takteh bang maw ka hiam cih leh, leitung bupi zat solfa ahi aw sagih. Do, re, mi, fa, sol, la, ti a cih pen i phit a na kim mawk e. Tua ciang i pu i pate pen tanglai lima leitung tawh liangko kikim a, a na kalsuan zo mahmahte hi cih bel muan pakta mahmah ka hi ve. Angtang peuhmah ka hi ve. Tuiphit bang pen a ngun le a eu dan hi het lo a tumte. Tua na Pasian phatna la khong a sakte choir ci ve maw. Choir pen soprano ci-in a paisuak ci ang in. Alto ci-in a numei aw ahi ve. Tuate tenor ci-in pasal aw khat hi. Bass ci-in a ut. Hih aw li om ahi ve. Tuma banga phit a zong tuna om zen hi lamdang ka sa. Amau phit daw le daw i a eu le daw le daw i a eu kituai ziau hi peuh a kithuah ziau na hi dek suai lo ve na. Solfa mal sagih, aw sagih sunga teng na na gawm in a phi phu phi phu phi ci bang maw. Tulai mun pana pen en phi a ci takte a phi a daw i a eu in a phi ci a aw dan a ngaihsun mawkmawk na hi lo ven. Phi a ci da daw le daw tawh mi tawh in re le fa na kithuai ve. Daw le mi hong kitum, re le fa hong kitum tak cianga fa khit cia so hong om ci le so in daw ngai ve. Tuate la le ti om in a om lai ci le maw. La le ti pen kibupsak lian in a nih a. A nih a kibupsak lian khat in tum in a. La le ti pen in a hih daw le mi a kitum ciangin a, la tawh tum, la in na na huh ahi ve. Hih nih laka la le ti om ci le maw. La in na huh. Re le fa hong kitum teh ti in huh. So in a tum cianga pen zong ti in huh ahi ve. Tu dan a a tuai a na kituai a na kikopsak lian se in a aw sagih pen a nop ci mahmah den na na hi in. Thupi sa peuhmah in a hih phit bang bel ei Zo ngeina ci leng bel khuailakna khawng a kitum hi in a diakdiak in a Khuado pawi ah kitumpi kitum thei pen in a. Tuate tua i dakte pawl bang bel Khuado pawi zong a kitum thei. En bel tu laitakin a phian mawk ve ang in a tualbawl pawi zong kinei hi in a kumcin pawi i cih pen. Tu tualbawl pawi zong a kitum thei hi. In i music te ah in bel i pu i pate i pilna leitung tawh liangko kikim a, leitung midangte pil mahmah i sakte mah tawh liangko kikim a a na kalsuan. Tu laitaka guitar khawng a tuamtuamte a om, a om mah banga tute i a bul pen tua ei Zomi na om teng mah na hi. Lel dan in thupi sa in Zomite bel Pasian in a hun bawl mai khawng cianga a hai tuan dian bawl hi kei e, mi mah tawh a kibang dian bawl hi kei na ci hi ngei. Hi. Lungdam ei, tua ko theih loh, ko tel loh tampi hong gen ciang i music, ei Zo ngeina music vai a maw. Kei muhna mai-ah tua i zat ngei nai loh. Guasemte ei zong. Tua ciang USA dong han hong puak tua hi i Zo dak lawm. I Zo dak lawm pu i cih mah bangin a tua i Zo dakte zong pen a sawt lo in a ei hi USA a ei Zomi pawite ah pen nong saw thei ding khat tua zong hong ngen hi pah ning ei. Lungdam. Khat vei bel Mali ah laking in a ka tun dim pawl tua Khup Topa Kum Za Cin pawi bang ka dih ka tawh kituak hi cin. In tua tawh kizui in a ken bang a thak khat bang phuan ka hiam cih leh Zo Patala ci-in a Patala khat phuan in a. Patala i cih pen Kawlten zong nei in, Senten zong nei in. Aw sagih, solfa aw sagih mah tawh kibanga a kibawl hi in. Amah leuleu pen Patala i cih pen, hih solfa aw sagih i cih pen octave khat kici hi maw. Octave khat, octave nih, octave thum ci a. Aw thum bang, aw lum, aw lum ta, a thum bang kitum khawm thei hi ve. Tu leuleu pen Kawlte bangin zong deihtak mah zat hi. En Zoten zong, ei Zomiten zong a hi thei lua hi takte cin ken Zomi a dih a, Zo xylophone, Zomi xylophone, Zo dak lawm ka cih bang dan mah, Zo xylophone ci-in a bawl ing in a, tu zong tawh i Zo la khawng sasak le a kisa thei lua. Hi in a, mailam ah bel hihte zong min zong hih thei te ei zong i hih theih dia i ngeina late mah zong i puahtoh dih. Tu zong thupi sa hi. Hi, tua nong gengen ciang, Zomi a dinga music a mangthang lo dinga a kem bek tham lo, mailam ciang zong pen hih lamah a khang toto ding, i Zo ngeinate a puahpha toto dinga hih bangin ah Zomi tangah hong pan thei, Zomi tangin ah lungdam mahmah ing. Tua ciang a banah kong dot nop khat pen, lai tawh kisai, ei Zo laibu ei zong mate, laibu bawl khong na nei kha na? Laibu bawl pen Pasian thu a nai ta leh i Zo lai vai tawh kisai hi ta leh nei ing in ah, a masa pen ah ka bawl pen Zo pau, Zo lai pau nam khenna le kampau luanzia cih grammar dan khat tu bawl ing in. Tua khit teh Zomite thu le a ngeina uh cih zong bawl ing in ah, tua sung bangah pen dena i gen teng khempeuh a man tawh bang tawh a kihel ka hi in ah, teipite, i namsaute cih bang, i thalte cih hong a om hi. Tua pen Zomite thu le a ngeina uh cih bu khat, tu zong bawl ing. Tua khit teh Pasian thu ah pen Topa Ni a cih, The Lord's Day a cih lai bu neu khat bawl ing. Mit tawh sial khau let a cih, ci-in ah tu zong laibu khat bawl ing. Tua teh sazuk kipuak a cih i Zo pau a, sazuk kipuak pau a peuh a nge, peuh a cih te pawl danin tua i theihtheih nading cin zong sazuk kipuak zong Pasian thu mah tawh kituak in ah laibu bawl ing. Tua khit ciangin ah, Mangpau sinna, Tunmun Mikangpau sinna ci-in ah laibu khat bawl ing in ah, Tunmun Mikangpau sinna pen i Zo lai sungah i zat nai loh, leitung i zat theih ahi, leitungah a zang tampi tak om in ah, ama pau tawh kizui in, tua pen phonetic sound te a kizatna, tua pen Tunmun Mikangpau sinna cih laibu bawl ing. Tun zong hon khat i lai an pua lai ing in ah, Malaysia zong a kizuakzuak hi in ah. Tua khit teh Eden ah ciah kik ni cih Pasian thu hihna, mi tampi tak in ah Eden ah ciah kik pa mi, Topa Jesu hong pai in ah leitung vanthak le leithak hong piang hi leh, a vantung a tungkim ding, a vantung ah a kiteng suak ding dan kingaihsun in ah, a taktak ci leh ahi leitung mah Pasian in thaksuahsak kik ding a, Eden mah an koih, Adam i omna mun ah an koih ding hi mawk in, tua pen Eden ah ciah kik ni cih zong bawl ing. Tu laitakin zong Zolai grammar tawh kisai, Zolai grammar i zat ngei nai loh ding a ka cih phonetic sound zat dan ding cih leh, i Zolai i vowel a kici aw suaksak theite koici bang aw nei hiam cih hilhcianna laibu a suak thei ding a, hi ta leh cia PowerPoint tawh lah thei ding a, hi ta leh computer sungah ka bawlsa om in ah, a laibu in thop zo nai keng, sum nei leng bel tu a kithop thei lian pah ding in zong bawl koih ing in ah. Tua ciang hi e, Topa ding leh i minam a dia ka laibu bawl teng. Thupi, i Zo ngeina music te bek hi lo a, i Zolaite koici leh a sim dan lem dia, a kei leh koici leh khangto dia cih leh, tua ciang hi i Pasian thu le late zong laibu a nong bawlte bu bangzah suak ding tua teng? Tua teng bawlsa lian teng bel bu sagih pha. Ya, thupi peuhmah e. Ei Zomi sungah hi dan a laibu bawl pen kikhat, lai sim cih pen ei Zomi sungah pen ki-uk lo i ci diam, kisim man lo i ci diam, a tamzaw in bel sim kei in ah. Nidang ciangin ah a kuamah peuh i ngeinate, laibu a suahte ahi zong, tua ciang hi biakna lamte ahi zong pen ei Zomite pen hanciam taka i sim a i zon to ding thupi. Hih banga Zomi a dinga deihsakna tawh hih na laibu bawlnate i Zomi bup tangin ah ko i kiangtang mahmah hi ci maw. Tua hong gen ing. Tua hi leh, tua ZSA nong tun zawh, hih danin ah, Zomi Nam Ni ahi zong, Khuado Pawi khawng ahi zong, i Zin Mangpi dinmun ahi danin mun bangzah khawng na pai ta? USA kong tun pen 2016 kum hi na. 2016 kum July kha hong tung hi na. Tua Jacksonville ah hong tung hi na, Jacksonville ah 2016 October kha Khuado Pawi ah, Khuado vai tawh kisai gen ding an seh uh in ah, tulai a gen in. A kum thak tawh tua, a kum kik ciangin ah, tua Austin, Texas Austin te in ah Khuado pawi mah hun in ah hun sam leuleu in ah tulai ah pai ing in Texas Austin le San Antonio tugel kawm ing in ah. Tua khit teh tu kum a hi tua Zomi Nam Ni a hong kisam hi in ah, hih lai kong tun tak ciangin ah Kansas ten zong hong pai, hong ko zong sam nuam ung, hong pai le cin te zong hong ci uh teh hih lai mun panin ah, vaihawmte i phalna mah tawh Kansas ah zong va pai ing. Tua teng bang hi kei hih lai kong tun zawh a ngeina vai ci ni in ah Khuado vai ah hi ta leh Zomi Nam vai ah hi ta leh hong kisapna a ka paina theihna teng tua teng hi. Thupi bangbang ahi zong nong tunna sawt nai lo hi mah ta se leh ei Zomi om omna mun nga mun guk a pai a hi dan in ah i Khuado pawi ahi zong Zomi Nam Nite ah thu nong gen thei zong lungdam mahmah ung. Kei zong ka lungdam to mei. A ban ah kong dot nop khat pen USA tung i mimal in bel kuamah kithei nawn khang maw? Bangzah om hiam cih bel kithei kei. Kei tet ciang Tulsa bel ei Zomite tam pen dingin kilamen ahi hang a tihciah lian Saiyan cih pen a kaihkhop hak mahmah nam khat hi maw? I kong dot nop khat ah pen nang i na muhna khat ah ei gamdang tungte i ci diam, a diakdiak in ah ei mi gam mi lei hi USA gam tungte ci deuh ni. Tuate khat le khat ki-itnate khangin khat le khat kipumkhatna zawkna om theih nangin ah, nam makaite ahi zong, ahih kei leh biaklam makaite ahi zong, koici danin i om henla pangkhawm leh hih ei Zomite bangbang i hih zong kipumkhat dan ding khat na muh dan khat tawm hong gen dih ve. Mihing lungsim bel kibang het kei in ah, tena i gen masak lamah i hel mah bangin ah, i Zo ngeina, Zo ngeina le pawlpi Pasian thu pen tel kikhen, khen linlian dan ve ang. Pasian thu i biakna, i pu i pate i biakna ci mai ni. Zan nitak a ka gen mah bangin i pu i pate i biak dan zong, a biakna uh zong en a tamzaw in ah dawi bia ci tangtang hi ve. I pu i pate bel dawi na bia hial lo in ah, dawi a kihta peuhmah uh hi in. Biak ding a ngaihsun lo in, thoih ding a ngaihsun. In ah, kihta uh ahih ciang a na thoih hi bek in ah, a bia uh hi peuhmah lo. Khuado bang ciang a kau a kihawl kha hi ngiat in, dawite, kau, dawi le kau a kihawl kha hi zaw hi. A kihawl kha ngam e khi na. A hiam a ka tuan lo ban hi veve cia tuan uh hi, an nek an, an natsak khawng ciang i ci lo na le dawi an pe hi a kici a. Hon damsak na dia a va thoih i ve, a va bia hi lo. A va thoih hi hang. I pu i paten pen dawi thoih in, tua khit teh i Zo ngeina khua a kisat ding ciang a tual a kibawl masa hi maw, tual. Khuasat tak ciang a mihing bang dan khua sat thei hiam cih leh, khua kisat leh a masa pen a tui na khuat kul khuat in tui siangtho maw, i la mi teng leng mi bang zen tui kham zo ding cih i nuntakna dia tui om kei leh thei peuhmah lo cia, tui nak mun a kikhuat masa in, tu tui nak khuatte, tuate tualte, tualtanu, hausa, khuangtum, siampi, siksek cia, pel lo a mihing sagih in a khua na sat ahi ve. Tui khuasatna tual a kikoih hi na. Tu tual pen ko hi lai munah khua sat dih hi ta ung in a, mun tuamtuam, mun citeng ah, huih lak ahi zongin, leitung ahi zong, tuipi sung ahi zongin a om, ko hon siam thei dih. Cidamna thupha, hauhna, letna, pilna, siamna thupha, ki-itna thuphate hon pia thei dihte hong pai un, lai lai hong siam ta un. Cia kum sial a tuk vok tuk li khat tawh a kikhai kici leuleu. Khai cih ciang a vak cihna hi maw, an tawh vak, zu le sa tawh vak cihna hi. A na khai uh ei ve, a bia hi lo. I biak taktak pen khuavak Pasian mah na ci tangtang i pu i paten a nungta Pasian, vantung Pasian pen khuavak Pasian na ci uh na. Pasian zong ci lo in Pathian a ci in i pu i pate a pau ah. Amau tuan lai na S om lo ei ve, i lai kinei khol lo i ciang a. S om lo in a T, C zong om lo ei ve. Cin bang pen amau Tin a ci ei ve. Pasian pen Pathian a na ci uh hi na, khangthakte na kilaih to bek hi. Tua hi mana amau zong khangthak, i pu i pate Pathian na na bia uh hi. In, Pathian muh theih loh Pasian tanga i muh theih a sisa i pu i pate i sa a kha kici lo in a sa ci sa hi. Pu sa, pa sa a na bia uh hi. A biakna taktak. Tu pen Pasian tawh kizom hi a ci hi. A sisate a ite Pasian tawh kizom a kha dan a ngaihsun a a bia uh hi. Tua dan hi ina. Tulai mun a i et takte hih laitakah bang om a hiam cih leh i pu i paten na khat peuhpeuh a sep tak ciangin ah a mawkna a na na sem het lo hi. Ngaihsutna le thutheihna, ngimna le tupna le amau a ding ah khantohna ding a piangsak thei vai khen, vai peuhpeuh pen amau a na hawm hi zaw hi cih tua zong kitheisak nuam a. Cuci dena ka gen khat. Tua na gen le pen khua khat, i pu i paten khua khat a sat le pen a munmun a panmun na guan dikdek in ah sat pan hi ci maw. Tua ciang i pu pate pen mawl lo hi, hai ngiat lo hi. La khat ten phuak in ah i pu pate mawl manin ci om kha zial mah hi ve. A yang tu tunga hia i pawi ah nong thugente ei zong tua nong gen ciang i pu pate pen maimai lo hi i cih ding uh tua bel a thak in ah i phawk thak tek ding thupi maw. Le nong kong dot a nong dawnnate zong tampi i Zotang lungdam. A ci a ban a kong dot nop khat pen ei leitung bup a om ei Zomite ci mai ni. Ei Zomite pen tulai i ngeina hoihte zong a zui nuamte hi hang mate. Tua ciang Pasian lam a zong pen i om omna a pen a hanciam le a khauh pai mahmah ci leng kikhial thei maw. Tua hi ciangin ah ei Zomite pen tua a sangin ah ei Zomite i kipumkhat theih nangin ah koi danin ah pan la in pangkhawm leng cih khat nang i muhna mate. Tua khat nong hawm sawn hiam ci hi. Tua pen a thupi peuhmah hi na i kitangsak tampi in bel thei hangin, tampi in zong kithei lo thei lai ci ni na. I kitangsak mahmah bel tua hi. A yang a bulpi in leng biakna le ngeina khen kha hi cianga biakna i neih takte i ngeina ten kinosia kha hi na. Tua hang hi dik i pi pen. Tua le biakna le ngeina pen a kigawm thei mah ding a hiam cih tu i theih ding kisam in ah. In biakna i neihte biakna zong mi a ahi ve. Ngeina i neihte ngeina zong mi a mah ahi ve. Mi khat in pen biakna le ngeina a neih khop lo a, ahi thei ngiat lo ahi ve. Mi tampi takten Khristian i suah takte ei zong mi diakdiak in ngeina a phiat pah in dawivai kisa kha ding a i cih bang hi. Ahi zongin ah biak ngeina, i lawki ngeina, i pu i pate i biakna pen phiat a, Khristian a kisuak ci ni. I pu i pate in bel Pasian bel na um in a hiang a tapa Jesu pen na um ban lo ahi ve maw. Tua hang a Khristian kici thei lo ahi ve. Jesu a umte bek Khristian a kici thei ciang a. In a Jesu a up loh man bekin, a theih loh man bekin a Pasian bel thei uh ahi ve. Om hi cih thei. Tua ahih manin bang kisam pen a hiam cih leh mi khempeuh i Zomi bup tu-in ah i Zogam bup pen Khristian kisuak khin, Khristian gam hi khin. A mite Khristian i suah kim hiam, suah kim nai lo hiam bel kitel kei in ah, amaute kithei in cin. Khristiante i nuntak nading a i zuih ding thu pen bang pan a maw hiam cih leh Lai Siangtho pan a maw hi ve. Lai Siangtho ahi ve i bulphuh. Leitung bup ah laibu a kibawl khempeuh lakah Lai Siangtho bang a om thei ngiat lo ahi ve maw. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi in ah Lai Siangtho a om hi. Tua hi leh Lai Siangtho sungah ngeina cih bang a om na cih en le hang, Lai Siangtho ah a makaite en le, I Lai Siangtho min bekbek en pak lehang zong Lai Siangtho sungah siampi om ahi ve, Pasian nasem siampi. Tumah bangah thukhen khawng na om khong hi, thukhente. Tute kumpi khawng na om ahi ve. Tun tu laitakin ah, i pastor pa kumpi din hong kitelsak leh phal ding hia phal lo ding? Pawlkhatte bangin phal lehang la, aman kumpi va sem leh i pa bel Pasian thu a om nawn lo ahi ta ve maw, a ci dihte pawl i mawk hi ve. Ahi hang i Lai Siangtho sungah kumpite ci om zen ahi ve. Khristian i suah takteh khang kisim khawng, beh cih khawng i deih loh leuleu pen en lehang khang tangthu bu khat bu nih cih zah dongah khang tangthu thu na om ta leuleu. Tua khit teh i khang i Lai Siangtho sungah thukhente cih bang pen nakpi takah a na lian mahmah ahi ve. Samuel te khawng bang thukhen lai si, siampi zong la sem si ahi ve. Tua ciangah biakna le ngeina pen a kizom lua, a kipumkhat lua hi. Tua ahih manin ah Zomite i kipumkhat theih nadingin ah biakna makaite pen, i siate pen in ah i ngeina an pom theih ding uh thu thupi. A pom thei lo a om khak le maw, om liang in om keng, Lai Siangtho sungah om hi ve. Gentehna in en pak lehang minam cih khawng zong a na om hi na. Mosi bang pen Faro kumpipa tanu nu kici mawk in ah amah a nu le a pa na a suahtak cianga naupang pasal peuhmah a kithat ding hi ngiat hi na. Amah pasal hi na, a mel la hoih mahmah hi cianga bangbang a piang phial zong ciang a nu le pa na sel sim in ah, a tawpna cianga kisel zo nawn lo lai teh gun taisak a, gun, bangci dia tui a lut thei lo ti luai sungah koih in tu gun taisak in. Faro kumpipa tanu nu kisilam laitaka va mu khai ciang man hoih sa lua in la in ah a tapa dia la ahi ve maw. Mosi pen Egypt gama Faro kumpipa inn sunga tenga Faro kumpipa tanu nu tapa kici a, kici dia, Egypt gam sum hauhna khempeuh ama khut sunga om ding hi napi, aman bangci, hih Egypt gam sum khempeuh nei a tawlkhat sung leitungah ka nuntak sangin ka Pasian tawh, ka minamte tawh gentheihna haksatna thuak le ut zaw lel in a ci ngam pa hi, hi pa. Ka minam, ka minam tawh ci te pai. Tua ciang a tua munah a minamte a galte zong aman bang that kha liang ei na. A minamte bang mun khata Egypt mi khat le ama minamte khat na na kitawng. Ma zong pai cing teng en kua mawk kua tang ci zong don lo a, a mipihpa pen it lo mawk ahih cianga Egypt pa diktaka that in a sene laka phum ci pai maw. A zing lam diak cianga mipihte nih amau le amau na kitawng leuleu. A bang cia i lei lawmlawm kitawng nei vua ngam cia man thu va hilh. A Zomite bel thu ci liang om khawng kei na ni na a yang khat pan pen, nang zan diak a Egypt mi pan na thah bang a kote zong that nuam maw na ci kaka lai zen e. Tua ci khak lo ding. Tua ci khak het lo ding thu thupi. Tua ahih manin ah i kipumkhat nading pen biakna le ngeina i gawmkhop theih ding thupi. Biakna a om mah bang ngeina zong a om ding hi, ngeina pen dawi a hi het lo hi cih i theih ding le minam om i hihna i theih ding. Tun Pasian nangawn in zong pen aman leitungah minam tuamtuam om ahi ve. Ahi hang aman ama thu um mite pen Israel minam ahi ding a hon guan, hon bawl nuam ahi ve. Tu mana Abraham tuamsak vilvel in ah, Abraham suan sung pana Israel mi hon piang khasak in ah, tu Israel mi pen leitung ci le sa Israel ahi ve. Ahi hang tu Abraham tapa Isaac lim, Isaac pen Jesu lim dana hon bawl in ah, a Topa Jesu hong kum ding in ah, Jesu a um mite pen Israel minam kici ding hi. Hong hi ta ahi ve. Tua ahih mana minam in pen, mite in pen nam, minam a kinei ding na hi ngial in ah, minam le biakna pen i khentel theih ding le minam khata i om le, mihing khata i om le pen ngeina i neih lo a i thei lo ahi ve. I an nek tui dawn ding i ngeina ahi ve maw. Ne kei leng si ding ve ang. I nasep i silbawl dana, i kampau dana, i zia i tong, i gamtat luhek, tute khempeuh pen mihingte i ngeina hi na. Ngeina nei lo minam cih khawng pen leitungah a om lo ding. Amau mun tekah ngeina a kinei hi. Tu ngeina pen dawi a hi lo in ah, ei mite i minam sunga i kipumkhat nading, i Thakhat a khut khat tawi khe khat khai i cih bang a dan a maw, kithutuak diamdiam a i mapan khop theih nading pen i ngeina in hong len bek hi. I ngeina kibang peuh leh i zia i tung kithei pai ve. Tun leitung a mivomte bang kithuah kha leng, kei bang Calcutta tawlkhat kum khat sung khawng thungah om kai ve ua ka khualzin lai. Tulai bangah en bel tui dawn bang ciangah tui hai, tui bel sungah pen hai tawh suak sukin i kam tawh tuah mihmeh a kidawn kit kithei ve maw. Pen ei en i kih mahmah ka laten kih cih takan kih a. I nunga tui a dawn ciangah a hai sil masa photin tu takte dawn sia liang ina. En amau kih peuhmah, amau en kih peuhmah i ngeina kibang lo aite. En bel amau a pumpi nangawn a vom ta cia kih tawh pong ei maw. Amau pen i tui dawn dana i kambal a kih ahi ve. A taktak ci le amau man zaw ahi ve maw. Khut tawh zong hong dawn maw. Ui, amau a man zaw kih ahi ve. Tui dawn ciang bel i kam tawh tuah mema a dawn dih hi lo. Midang zong tawh dawn hi ciang a maw. Ei guak ai le bel phamawh lo hi na. Ci hi in. Ngeina in pen mi in deitan lian ahi ve. Tua mana minam i ta, Zomi i manin Zomi ngeina i neih kul. Tu i ngeina pen in a hoih lo om le zong phiat a, a hoih theithei a i puah to ni. Tu pen Pasian thu tawh i khantoh takte i ngeina zong khangto di. Pilna lamah hong khangto di. Hauhna lamah hong khangto di. Thupha a kingah di ci hi. Pasian thu le ngeina pen i hawmkhop theih masiah Zomite pen kipumkhat zo lo di hi ve. Tu hi na, tu khit teh kipawlna tuamtuam i bawl ciang, tu gentehna in Zomi Nam Ni a diak, Zomi Nam Ni vai bangah i hih teh hih lai-a na na hihna khat bang uh thupi ka sak. A pawlpi a, no pawlpi in tu lam dan, lam khat peuhpeuh ahi zongin, ahih kei leh lasakna ahi zongin, no nih nei vo cih khat i kiseh diamdiam cianga, mapang khawm thei hi ve. In tua bang dan mah i pai toh khop di hi na. Tute bangbang hi leh biakna sia teng pen amau pawlpi nisima, kalsima, pawlpi nei-a amau na a sem ahih takte, i minam sungah na a sem ahih teh, amau biakna sia teng pen minam makai dia hong lut theih le bel i minam pen kipumkhat baih ni. Siate hong lut thei le maw. Siate minam hong vei le bel i minam kipumkhat thei baih ni ve. Bang hiam cih leh amau a mipi amau khut sungah om hi ve. Tua ciangah kikhop sial in amau tawmta na gen leh i ngeina vai, minam vai. Biakinn sung minam vai gen lo di ci om thei lo, i Lai Siangtho sungah om hi ve. Tua tawh na na gen thei hi leh siate tungtawna pen minam pen a kipumkhat mahmah di hi ve. Pawlpi zong kideidan se lo di maw. Jesu ah kigawm di, Khristian ah kigawm di. I pawlpi min tawh kideidan se lo di. Paul in bang na ci hiam cih leh, amau hun lai zongah pawl kideidan lua. Pawlkhat ten kei Apollo pawl hing ci. Pawlkhat ten kei Kefa pawl hing ci. Pawlkhat ten kei Paul pawl hing ci. Paul in tai ai. Note pawl kikhen in a pawlkhat ten Kefa pawl ka hi ci uh teh. Pawlkhat ten Apollo pawl ka hi ci uh teh. Pawlkhat ten Paul pawl ka hi ci uh teh. Paul note tang din singlamteh tungah si a hiam? Paul min tawh kibaptaih nei uh. Jesu min tawh kibaptaih lo nei uh. Jesu bek hi lo hiam singlamteh tawh en tan dia si? Tuate Jesu sungah kipumkhat hi. Paul pawl ci om kei. Kefa pawl ci om kei. Apollo pawl ci om kei. Cia tai ho pai. Tua hi cianga ci Khristiante pen i pawl min khawng tawh kilawhlan la, i pawl min khawng tawh kideidan di hi zenzen lo in a, Jesu ah kigawmgawm a Khristian i kicih kim theih di pen i kipumkhat nading baih pen in. Tua lungdam ei. Tua nong gen ciang bangbang ahi zong i ngeina te tawh i biakna pen tua ciang i le keel dan a kikhen ding hi lo a. Tuate pen a tonkhawm thei ding thupi hi ci ei na. A tonkhawm masiah bel kipumkhat thei lo hi. Nam makaite tawh biakna lam makaite pen kipumkhat in, kipumkhat ding tonkhawm le ei Zomi bup sungah mate, Zomi sungah pen bangbang lamah vai i hawm a, kikhangto le kipicing in mate, Pasian thupha hong pia ding hi mai. Tua ciang dena na gen lian khat, i ngeinate pen pawlpi a tamzaw ten pen a pawlpi tawh hih danin ah lenkhawm hi ka cih a ka muhna khat pen, hia YouTube khawng en lehang i siate uh, pastor-te zong crusade bawl a pai in a khamtung khawng a e a painate uh ah, tua khamtung ah a om i Zomipihte in a khuapup uh a pai in ah za, phim, khuang, tua dawn in ah i Zolam ah tua sa in ah, tua Pasian thu hong gen i siate, i pastor-te maw, tua ciang dawn in ah, tua ciang a a man uh ciang a tua teng mah tua kha in ah, ka et ciang i ngeina tawh hih i biakna pen tuni ciang dong in ah, lenkhawm in ah kalsuan in pang khawmkhawm ta hi hang cih pen kei ka muhna hi a uh hi ta. Tua nong gen mah bangin ah mailam ah zong hih sangin ah hanciam in pang khawm toto lai lehang i ngimna i tupnate pen kizo ding hi cih lamen ang e. Tua ciang a tu tunga nong gennate zong thupi lua. Tua ciang a minam khempeuh, ei Zomi sungah khempeuh in zong tua dan a i lak theih ding uh thupi sa ing. Lungdam mahmah. I Zo ngeina tawh zong Pasian a kiphat thei hi na. Zola tawh maw? Zola aw tawh ci ni. Zola, en Zola ci pong mawk diak hang e. Zola aw tawh zong i Zo ngeina Pasian a kiphat thei hi. Kei theihna cianga ko khan sunga ka theihna cianga Zo ngeina la aw, Zo ngeina la tawh, tu aw tawh Pasian phatna a kiphuak masa penpen ka zak pen, tua a singmin neih zangtan tungah, a singmin neih zangtan tungah, sia nei von tawi lamdal bang kikhai, ei a ding suak, ei a ding suak hi. A luang pangpa bang a muatsa, sun ni tum thum a cin ciang, thil bang tawh ve, lengvan sang zuan hi, a cih pen. Zola Pasian phatna, Topa Jesu i sihna a genna hi na. Tua pen la kiphuak masa penpen in um hi. Tua hi na, ken zong Pasian phatna la Zola khawng zong phuak e. In ka phuak khat bang, tang ni ham ka tumtai bawh bang vul, thangvan nun lai ka zil aw, ka nundamtu e, To Jesu hi e. Huih khidam sem tulta lai kuai bang, tanglo bang phungsian von tawi, ka nundamtu e, To Jesu hi e. Ci-a ken phuak kai ve. Hihte i Zo aw a, i Zola aw a i sak hangin a Pasian in kihta tuan het lo ding, sang mahmah lel ding hi. Tua ciang i ngeina sungah pen Zomi Nam Ni ahi zongin, Khuado Pawi khawng ah ci ahi zongin, Zola aw tawh Pasian phatna la i sa ziahziah zongah pen tu i pawi pen bel Pasian in ah thupha pia zaw ding hi, a ci kai ve ken. Zola aw tawh sa ding, i ngeina la hi pah hi. Tu pen i ngaihsut mahmah ding kisam sa hi. En Zola aw a i sakte khawng pen dawi a tawh kisai biakinn sung bangah sa kha zen leng pen bel, dawi teng lut pah damdam dia, Pasian in taisan pah vangvang dia tua liang. Thupi lua, tua na gengen leh siapa pen la phuah, la sak lam pen zong Pasian in talent tampi hong pia na, ngaih nop peuhmah e. Kei bang tua dan a Pasian, ei Zola tawh Pasian la cih pen maw. A tamzaw pen i Zolate pen a tamzaw in kimangngilh ta e. Amah banga zang lo mawk, zang lo mawk hi ciang a, hih dante pen, tua gen mah banga i pawi hong ciang khawngin mate, i Zola bang pen pa hamtang le maw. Zola khawng, Zola khawng. Zola khawng kidem mai ding e maw. Tua Zola e maw. A hiang bel Pasian hehpihna tawh, i ngeinate le i biaknate, i pankhopnate zong thupi sa in, mailam ciangin ah tua nong gen danin ah i kalsuan to le Pasian zong dong thupha hong pia ding hi ci-in ah ken lamen ing. Lungdam peuhmah e. Lungdam e. Thu tampi dotna teng dawng cin, theihna dang tampi khang pah in ah, a banah ei Zomite pen koi gam pan a hong pai, Egypt pan maw, Israel pan maw, Tibet pan maw, Sian gam pan maw cih pen tu dong khat in gen leh ama theih dan kigen kawikawi in ah, tua ciangin ah tuni in ah i siapa nang i muhna mate, tua khat nong gen thei diam ci hi. Zomite pen muhna dan zong tuamtuam zong om thei mah in cin ah, ahi zongin ah la nidang khawng a i mipil masate i lai-atna, laibu sungah a gelhnate, tangthu sungte khawng i ette bel, kei muhna ciangah, kei simkhakna ciangah le ka zakna ciangah pen Zomite pen Tibet gam, Mongolia pana paikhate hi hang, Mongolia gama piangte, Tibet gam pana paikhate hi in ah, Tibet gam, Mongolia khawng a i om lai-in zong a lompi mah a kiom khin ta mi, inn nih inn thum bek ci hi lo, mi khat bek ci hi lo in, a lom a om khin in dynasty, Zhou dynasty ti a zong a na kiom khin. A Zhou dynasty bupa a kilal khawm na hi in ah, tu-in Tibet gam, Mongolia gam pana paikha in ah, Asia gam sung, Asia taih sung ahi Kawlgam a kilut. Kawlgam le India gamgi dungsuk a bel Zomi kitam pen khat hi. Kawlgam i tun ciangin zong kizeh-el in, kithehtang in ah, mual tunga teng om in, zanggam khawng tua auh cin i cih lam khawng om lai. Hi na, he, om kawikawi in Zomi cih bel a kizelh gawp hi. Hih tawh kisai in ah kician ka sak khat bilbel in, Tibet gam pan mah a paikha a kician mahmahte pen min zong a kician taka a kipsak uh Sente om in ah. Sente zong Tibet gam pan mah pai ahi ve. Amau zong Tibet gam pan Asia taih sungah hong lut in ah, tu laitaka Sen gam i cih tua mun ah hong teng uh ahi ve. Hih Sente i omzia in leng a biakna pen amau tanglai in ah a pusa pasa mah bia ngiat uh hi. I biakna kibang ngiat uh ahi ve. Tuate Tibet gam, Mongolia a bel Sente tawh kinai mahmah ding hi hang. I mel i sa zong kibang mai ahi ve. Tuate i min zong kibang. I min phuahnate. Amau zong min phuah. Ei a bang dan in, min thum tam mahmah in ah, i Sente i cih zong pen Tibet gam pan mah piang hi in ah, amau i zia le tong le a biakna uh le ei Zomite i zia le tong le i biakna kibang. I min zong kibang. I mel i sa, i si i sa zong kibang. Tua ahih manin amau bel a siang sinsen a Tibet gam pan a paikha, tua Asia taih sungah hong lut cih hi in ah, a kitel hi in ah. Ei zong Tibet gam pan Zhou dynasty a kiom pen Kawlgam ah kilut a, pawlkhat India gam ah cian om suak mai ni, gamgi dungto tengah om. Pawlkhat Kawlgam ah kilut in, a gamgi in dal bek in, a gamgi cih bel a suangtum a kulh zong kiciang hi lo lel ciangah, i kikawmna nuam mahmah lel, i mite lak mah kipai hi in ah, India gam ah lut hang amau India gamgi dungah om Zomite mansa peuh lel ve. Ci hi in, Kawlgam i tun ciangin zong, ya, a ngiam lamah a lut suksuak pawlkhat na na om in, tuate zong pen Auchin kici hi in ah. Auchin a kici ciang Kawlte phuah hi bek in, Zomite mah in Kawlpau peuhmah zong a thei lo khuanem om lai hi, tua khong ah. Kawlpau peuhmah a zang vet lo, zong a thei vet lo. Mawtaw nangawn a mu khang lo a, ko bang khat ve mawtaw tawh va nawk kha e, tu dong suk. Naupang hun in a delh cih tak hon delh mu, a mu ngei lo ve ciang a. Tuzah a, a kizel suk i hi ve. En a Zomi pen i up dan ah, Tibet gam pan hong piang hi i cih teh, a Zomi tawm kha ahi liak ding a tuat kha hi. Ei pen a dynasty bup a lom a tang a ki gamdang zuan a kilal hi mawk ahih ciang a, i tunna na ah haksatna tampi, gal le sa hang maw, an duh gilkialna hang maw, kikhen thak i hih man a, i pau i ham nangawn zong a kilamdang gawp hi. Kachinte bang tawh zong unau khat hi hang a kici hi na. Ci ahi ve. Tuate Zomite bel neu kha bek hi lo in, a dynasty bup a a kilal ahih teh Tibet gam pan mah kilal hi ci. Tibet gam pan mah i bulpi hi ci. Kei bang tungah i dina a thei hi ngei. Hi, tua tuni dong a pen ei khamtung mi ci dia, ei Zomi sung maw. I theihna teu pen i lak dan tuamtuam om. Ina tua pen tuni dong a pen a kician a kiproof i ci dia. Hi hi ei cian suaitaihna ci mai dia. Om nai lo e. Om nai lo e ciang a, kei bang a ning khat pan nai ngai hi tama hel lo e kei bang. A lungmul lam ah zong deih taka kipia zote zong hi khol keng. Ahi hang ka puak tinten tuni dong hi kum nih kum thum sung hi ta e. Ei mite, ei Zomi cih pen amah nam kua kikaikhawm hi maw? Ei mite ci mai ni a tom in a, ei khamtung mite. I tute, tate nong dong e. Pa aw, ei Kawlte maw, Kawlte tawh lah hi lo ci zel hang e. Koi pan a paikhia i hi diam, Japan pan maw, koi pan maw ci a hong dot uh ciang. Sen pan ci leng zong khat ten ci zel. Ei mipil misiamte khat in lah tua pan hi ci zel in a. A kicianna i neih ding deihhuai sa ka hih ciang a, hiah tuni-in ah a siapa mahmah nang muhna koi ci dan hiam sia kong dot khak hi. Mailam ciangin, ei Zomite pen koi pan a hong pai a Kawlgam lut hiam cih a masa ka theih nuam maw. Tua ciangin tua nong theihna nong gente zong lungdam. Tua zong, ko mah in na ciamteh ning in ah. Nidang ciangin ah, ei mite, ei Zomite koi pan hong pai hiam cih pen laibu khat hong kibawl ding a. Hih dan hi ei ci-in ah ei mipil misiamte in hih dan hi ei a kisui zuizui ciang, research a kibawl bawl ciangin ah ei sung panin PhD ngah ahih kei leh mipil thum le li kisawl a kikansak in ah hih dan tan hi ei, tute tate aw, Zomipihte aw hong cih ciang aw hi maw ci-in ah i tu nong dot leh zong aw ka tupa aw, ei mite pen tua gam pan a a pai hi mah hang ei cih pen i gen theih hun hong tung ding a ngak lai hi. Tuni dong a pen ka tapa hong dot ciang ken ka gen ding thei lo. Tua dan hi ve aw cin khat ci leng la khat in hi kei e, tua lam hi zaw e ci-in ah a man pen ding, a dik pen ding tuni tan a dawk thei lo hi. Ei Zomi mun tuamtuam ah India i zong mate, India zong tampi om e. Gam tuamtuam ah om in ah, a yang tuni dong a pen tua pan hi hang e ci-in ah a munmun ah kipawlna makaite in hong chahpiah ding, hong tinpiah ding a, tua dan hi ei cih pen tuni dong a a kician om nai lo ahih ciang a a kidong hi hang. Tua manin tu tung a nong dotna, dotna dungzui a nong dawnnate thupi sa in, tua mah bangin ah, ahi hang tua nang i dawn lian pen, i gensa mah bangin ah, nang i kaikhawm, nang i muhna ciang khat hi cin. Tuate kaikhawm khawm in ei mipil, i Zomi sung a mipilte in hong kaikhawm hen la, tua mun lian hi cih pen hong kigenkhiat ding ding pen ko a Zomi bup in a kingaklah hi cih tua hong gen kik ut hi ngei. Ai, mai. Hih banga Siapa Ung in hun manpha tampi nong piak lungdam mahmah ung. Te vaikhak nop, gen nop na neih leh tua. Hih vai tawh kisai khelhna zong om thei, tel lohna, tel theih lohna zong om thei in cin. Man pen in te zong ci keng in ah, a yang ken zong kei phuahtawm hi kei maw ken ah, a beisa i pu i pate i kam tawh genna ahi zongin, lai tawh na ciaptehna tungtawnin ahi zongin, tuate ka muh banga, kon gen hi in ah. Kei phuahtawm bel khat zong om kei in ah, phuahtawm theih thu zong hi kei in ah. Tua ahih manin ah, hih, mukha, a zakha, a kuamah peuh in ah, a hoih lamah nong na sang tek dih uh. Mailamah minam kip a i om theih nading, i minam vai tawh lungbuai het lo a mun khempeuh i om theih nading tu i lunggulhna hi. Kei bang bel ka lungmuanna khat bilbel ah Tibet gam, Mongolia gam a piang bel hi hang cih bel i si i sa vai, i mel i sa tawh kisai hi ta leh, i ngeina i biakna tawh kisai hi ta leh, i min tawh kisai hi ta leh, tute bulphuh in a kituak kisai. Tute Kawlgam sungah zong Kawlte mah tawh ma pangkhawm, Kawlgam ah Kawlte a na om ciangah ei zong va bel in ahi i te hangin ah, amau le amau bangmah a na ding zo tuan lo hi in ah. Bang hang hiam cih leh Kawlgam bup, Mangkangte in ah an lak lai, Kawlgam in suahtakna ngah nadia a hanciam lai khanglui thu pek hong suak hi in ah. Tu-in a Zomite pen Kawlte tawh liangko kikim a, ma pangkhawm, gal a simkhawm, gal a dokhawm, i gam i lei a dia, i tenna i gam i lei a dal, a kemte i hi a. Tua ahih manin ah, tanglai a kipanin Kawlgam ah zong mi mawkmawk hi lo. Tibet gam Mongolia dynasty khat a kiom ahi zong i phawk tawntung hi. Dynasty i cih pen ei le ei ki-uk cihna hi na, mi khut sungah kiom hi lo. Tuma bang Kawlgam i tunte mi khut sungah i om pen nak kisa in ah, sisan naisan luangin thauvui thautang mai-ah ma a pangte hi a. Tuhunin zong Zomite Zo dynasty a i hi theih nading, Zogam bup federal i ngah theih nading cih a kilunggulh ahih manin ah Zomite in pen nidang lai-a kipan pekin ah ei le ei a ki-ukte nam, makai dang kul lo a ei le ei a kimakaih theite nam hi hang cih tha i lak kim tek dih leh, lungsimte puahpha in, lungsimte sangkhan in ah mite bek milian a om thei ding tuan loin, ei zong milian a om thei ding hang, ei zong mihau a om thei ding hang, ei zong gam uk a om thei ding hang cih lungsim i sansak a i om dih, i om tek dih tu pen thupi mahmah sa ing cih. Tua tumin an vaikhak nuam ing ei. A mu kha, a sim kha, a za kha te khempeuh Topa in ah a hoih penpen lampi ah a telsiam dingin ah thupha pia kim ciat ta hen. Lungdam ei. Lungdam ei. Ka mu bang hun pan pia kun mahmah mai ngei. Ko zong sem ngei. Topa in kuan in thupha.